كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир, иншааллахӀ, кхидӀа дӀадоьдуш ду вай. أستعيذ بالله. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Цара Ӏийса пайхамар вийна а вац, я распять вина а вац. Царна شبه لهم боху, но царна тардина и шаьш вийна санна хетийтина царна. أي وما قتلوا عيسى ولا صلبوه على وجه اليقين. Цара Ӏийса я вийна, я распять вина а вац, точно жан хаа хууш. وإنما صلبوا شخصا, амма цара бакъал распять винарг цхьаъ ву, ألقى الله شبه عيسى عليه, и цунах Ӏийсах тера хилар цунна тӀекхоьссина цхьаъ ву иза. АллахӀа цунах тера кхиниг вина. فأخذوه وصلبوه وهم يظنون أنه عيسى. ТӀаккха цара и хьалаьцна распять вира цара, и Ӏийса ву моьттуш. ادعى اليهود, жуьгташа олу, أنهم قتلوا عيسى عليه السلام, шаьш Ӏийса вийна олу цара, وصدقهم النصارى على ذلك. ТӀаккха амалаш бакъ а бо уьш цу хӀуманна тӀехь. فكذبهم الله عز وجل جميعا, АллахӀа бегга харц бина уьш, ورد عليهم بقوله, царна дуьхьал жоп а делла, ала олуш: وما قتلوه وما صلبوه. والغريب في شأن النصارى, тамашийна хӀума ду иза амалойн хьолехь, أنهم يعتقدون بأن عيسى إله. Тешаш бу уьш, уьш хиларх тамашийна хӀума ду, теша Ӏийса Дела ву аьлла, ويصدقون بأن عيسى صلب. ТӀаккха теша бу уьш иштта Ӏийса распять вина аьлла. فكيف يكون إلها ويصلب؟ И муха хуьлу, Дела муха хуьлу иза распять веш? هذا عجيب, хӀара тамашийна хӀума ду. وما أحسن قول الشاعر, ма хаза аьлла-кх иза поэто: إذا صلب الإله بفعل عبد يهودي. ТӀаккха Дела распять вина хилча, хӀокху жуьгтийн лайн куьйгахула, فما هذا الإله, хӀара хӀун Дела ву тӀаккха, аьлла цо. وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه, баккъала разногласеш чу эгна болу нах касательно Ӏийси, уьш йоккха сомненешкахь бу. Уьш касательно него сомненешкахь бу. ما لهم به من علم, цунах лаьцна хууш хӀума дац царна, إلا اتباع الظن. То есть и верах лаьцна хууш хӀума дац царна, إلا اتباع الظن, шайн моьттуш долу хӀуманна тӀаьхьадазар доцург. أي وإن اليهود والنصارى, баккъал жуьгтий, амалой, الذين اختلفوا في شأن عيسى, бекъабелларш Ӏийса хьокъехь, لفي شك من المقتول, сомненешкахь бу уьш вийначун хьокъехь. هل هو عيسى أو غيره؟ Ӏийса ву я кхиниг ву иза? فإن اليهود لما عزموا على قتله, баккъала и жуьгтий уьш чӀагӀбеллачу хенахь, и вен барт бинчу хенахь цара, قال لهم منافق، لهم رجل منافق, цхьа лицемерить деш, цхьа накъосто аьллера цаьрга: أنا أدلكم على مكانه, и мичахь ву ас гойтур ду шуна. فدخل أمامهم, царна хьалха а велла иза чувелира, على المكان الذي فيه عيسى, цхьана метте чувелира иза Ӏийса шена чохь волу. وألقى الله شبه عيسى عليه, Ӏийсах тера хилар цунна тӀекхоьссира АллахӀа. ورفع عيسى بروحه وجسده إلى السماء حيا. ТӀаккха Ӏийса хьала а айбира цо шен дегӀаца, шен саца а, дийна а волуш стигала. فلما دخلوا المكان, уьш метте чубевллачу хенахь, أخذوا هذا الشخص, хӀара накъост хьалаьцира цара, فصلبوه, иза распять вира цара, وهم يظنون أنه عيسى, царна моьттуш и Ӏийса ву. ولهذا وقعوا في الحيرة والشك, цундела хьере хилира уьш, сомненешка игира уьш боху. فقالوا, цара элира: إن كان هذا عيسى فأين صاحبنا؟ ХӀара Ӏийса хилча, вайца хилла волу накъост мичахь ву? وإن كان هذا صاحبنا, хӀара вайн накъост хилча, فأين عيسى, тӀаккха Ӏийса мичахь ву? ومن هنا جاء الشك, хӀокху тӀера сомнение еана ю, واعتقادهم بقتله قائم على الظن دون اليقين. ТӀаккха уьш вийна ву аьлла тешар, иза лаьтташ ду хьуна моьттуш долу хӀуманна тӀехь, دون اليقين, точно хууш долу хӀуманна тӀехь дац и боху. ولهذا قال تعالى, цундела АллахӀа боху: وما لهم به من علم إلا اتباع الظن، أي ليس لهم علم يقيني بقتله. То есть Ӏилма дац цаьргахь, точный Ӏилма дац цаьргахь вийна аьлла. وإنما يتبعون فيه الظنون والأوهام. Баккъалла уьш тӀаьхьа богӀуш бу, касательно этого, шайн моьттуш долу хӀуманашна. ثم ذكر تعالى الحقيقة اليقينية في الموضوع فقال. Цул тӀаьхьа дош долу, нийса долу хӀума хьахийна АллахӀа хӀокху теманехь лаьцна, касательно этой темы, цо аьлла: وما قتلوه يقينا, цара вийна вац иза точности, шайн хаа-хууш. بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Амма АллахӀа ша волчу хьалаайбина ву иза, АллахӀ ницкъ болуш, мудрый ву. أي وما قتلوه على وجه اليقين. Цара вийна вац иза точно хаа-хууш. بل رفعه الله إلى السماء. Амма АллахӀа хьалаайбина ву иза стигала. ونجاه من شرهم ومكرهم وخبثهم. Иза спасти вина ву цо церан гӀонах, церан мекарлонах, церан боьхаллах. والله جل وعلا غالب لا يقهر. АллахӀ массо а эшош ву, ша цхьаммо эшош вац. حكيم في تدبيره وصنعه. Ша деш долу хӀуманехь мудрый ву иза. هذه عقيدتنا نحن المسلمين. ХӀара вай Ӏакъида ю, вай тешам бу, бусалбанеха, أن عيسى لم يقتل ولم يصلب. Ӏийса вийна вац аьлла, распятие вийна вац аьлла. وأنه حي في السماء, иза дийна ву аьлла стигалахь, إلى أن ينزل إلى الأرض في آخر الزمان, охьавоссац дуьнен тӀе тӀаьхьара хенахь, فيحكم بشريعة خاتم المرسلين, тӀаккха хьукам даллалц тӀаьххьара волу пайхамарийн шарӀаца, то есть Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, كما تواترت بذلك الأحاديث النبوية الصحيحة. Иштта дуккха хьадисаш ма дахкара сахьихь долуш. Иштта и олуш, и дуьйцуш. وإن من أهل الكتاب, وإن, то есть وما من أهل الكتاب боху ду, то есть нет, не боху ду. وإن من أهل الكتاب, цхьа а вац хьуна ахӀлул китабах, إلا ليؤمنن قبل موته. Цунах тешар волуш бен, то есть и пайхамар ву аьлла, Ӏийса пайхамар, пайхамар ву аьлла, цунах тешар волуш бен, قبل موته, и валале хьалха. ХӀокхахь разные тафсираш дина, мила валале хьалха. И накъост или Ӏийса. ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا, къематдийнахь царна дуьхьал свидетель хир ву Ӏийса пайхамар. أي ليس أحد من اليهود والنصارى, жуьгташах, амнашах цхьа а вац, إلا وسيؤمن بعيسى أنه رسول وليس بإله. Тешар волуш бен Ӏийса пайхамар ву аьлла, Дела вац аьлла. وأنه لم يصلب, иза распят вина вац аьлла. وذلك حين نزول عيسى ابن مريم إلى الأرض, иза Ӏийса пайхамар охьавоссучу хенахь хир ду дуьнен тӀе. ويوم القيامة يشهد عيسى عليهم السلام, عليه السلام, къематдийнахь тоьшалла дийр ду Ӏийсас على اليهود بأنهم كذبوه, жуьгташна дуьхьал цара иза бакъ ца вина аьлла, وعلى النصارى بأنهم عبدوه من دون الله. ТӀаккха жуьгташна, эрмашна дуьхьал цара цунна Ӏибадат дина аьлла, АллахӀ, помимо Аллаха. روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال. ТӀаккха Бухарис, Муслимс Абу ХӀурайрагара хьадис дийцина, Элчано элира аьлла, Абу ХӀурайрас боху: والذي نفسي بيده, Делаца дуй ма бу ас, сан са карахь долу Делаца дуй бу ас боху ду иза, ليوشكن, герга ду-кх, أن ينزل فيكم عيسى ابن مريم, шуна юкъахь восса Ӏийса бин Марьям, حكما عدلا, хьакам волуш, нийсо еш. فيكسر الصليب, крест кегвор ду цо, ويقتل الخنزير, свинеш йойур ю цо, ويدع الجزية لا يقبلها, джизйат дӀадоккхур ду цо, къобалдийр дац вай. То есть либо бусалба ву хьо, либо вуьйш ву хьо, джизйат хьаоьцур дац. ويفيض المال, тӀаккха даьхни охьаэнар ду, حتى لا يقبله أحد, цхьаммо и къобал ца деш. То есть массаьрга дукха ахча ду боху ду-кх. حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها, так что цхьа сужуд дан массарна гӀоле хетар ду хӀара дуьненах, дуьненал, дуьнен тӀехь мел долу хӀуманал. ثم قال أبو هريرة, то есть шайн дин дезар ду боху ду-кх иза. ثم قال أبو هريرة, цул тӀаьхьа Абу ХӀурайрас боху: واقرؤوا إن شئتم, шайн лаахь хӀара аят дӀадеша, وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته، الآية. Иштта аят, иштта деша элира цо, ша деша дуьйш. ثم ذكر تعالى سبب تحريم بعض الطيبات على اليهود فقال تقدست أسماؤه. Цул тӀаьхьа АллахӀа хьахийна бахьана, жуьгташна хьанал хӀумаш хьарам дар цхьадерш. ТӀаккха АллахӀа аьлла, فبظلم من الذين هادوا, тӀаккха هادوا, то есть яхӀудаш бу, жуьгташ, дина долу зулам бахьана долуш, حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم. Царна хьарам дира ас дика хӀуманаш, царна хьанал хилла дерш цул хьалха. وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Дуккха нах цара Делан некъах совцабар бахьана долуш. أي بسبب الظلم العظيم من اليهود. Доккха зулам бахьана долуш жуьгташкара, وما ارتكبوه من جرائم وذنوب عظيمة. Цара дина долу преступлени, йина йолу преступлениш бахьана долуш, даккхий къинош бахьана долуш, حرمنا عليهم أنواعا من الطيبات. Дика мегаш йолу хӀуманах дуккха хӀума хьарам йина ас царна. التي كانت حلالا لهم, хьанал ерг ю-кх и царна хилларг. وبمنعهم ناسا كثيرين عن الدخول في دين الإسلام, цара дуккха нах сецабар бахьана долуш ислам дин чу бахкарх. وأخذهم الربا, цара риба хьаэцар бахьана долуш, то есть проценташ ю уьш, وقد نهوا عنه, иза магийна дацара царна, نهوا, نهى дийна, وأكلهم أموال الناس بالباطل. ТӀаккха цара нехан даьхни даар бахьана долуш нийса доцуш, то есть нехан хьакъ даар ду. وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما, ас кечдина церах керста болчарна лазаме Ӏазап. أي وبسبب استحلالهم للربا, цара риба хьанал дар бахьана долуш, وأكلهم أموال الناس بغير الحق, бакъо йоцуш нехан даьхни цара даар бахьана долуш, كالرشوة, ришва, взятка ю, والغصب, цхьа хӀума лачкъор ду, وسائر الوجوه المحرمة, кхин йолу хьарам некъаш, кхидолу хьарам некъаш. وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما، أي هيأنا وأعتدنا، وأعددنا, то есть то же самое ду, لمن كفر من هؤلاء اليهود, ас кечдина хӀокху жуьгташах керстанал динчарна أشد أنواع العذاب المؤلم الموجع. ТӀаккха разный Ӏазапан лазош долу видашах уггар чӀогӀанаш, уггар чӀогӀан Ӏазап, вид кечдина царна, فتحريم الطيبات عليهم, тӀаккха царна мегаш долу цӀена хӀумаш хьарам дара, إنما كان بسبب هذه الجرائم الشنيعة الفظيعة. Бахьана долуш дара хӀара боьха йолу, страшный йолу преступлениш бахьана долуш. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Амма Ӏилмангахь чӀагӀбелларш церах уьш, тӀаккха ийман, хила ма-деза ийман дерш, уьш тешаш бу хьуна доссинчунах, хьол хьалха доссинчу хӀуманах тешаш бу уьш. أي لكن المتمكنون من العلم منهم, Ӏилмангахь чӀагӀбелларш церах, والثابتون على الإيمان, ийман тӀехь чӀагӀбелларш, يؤمنون بالقرآن المنزل عليك يا محمد, Къуръанах тешаш бу уьш хьуна тӀедоссина долу, وبالكتب السماوية السابقة, цул хьалха дӀадахана долу кхидолу жайнашах тешаш бу уьш. Стигалара. والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. والمقيمين الصلاة аьлла, хӀокхахь والمقيمون ца олуш. И хӀунда аьлла, хӀокхахь ша объяснить до: قوله تعالى والمقيمين الصلاة, то есть ламаз дӀахӀоттош берш, закат дӀалуш берш, Делах тешаш берш, къематдийнах тешаш берш, царна аса боккха мел лур бу бохург ду иза. ТӀаккха قوله تعالى والمقيمين الصلاة منصوب على المدح. Мансуб ду хӀокхахь والمقيمين аьлла. То есть مقيمون дац, مقيمين, والمقيمين мансуб ду على المدح. Мадхь хьосташ уьш, хӀокху массеран хьакъасталуш. То есть хӀара нах бийцина, ну, хӀорш чӀогӀа къастабо ас аьлла, вай Бакъара доьшучу хенахь дийцина хӀума ду иза. والمقيمين الصلاة, цундела аьлла ду. منصوب على المدح боху, أي أخص بالذكر وأمدح المصلين. То есть ас хьакъастабо, хьаста хьоста ас ламаз деш болу нах, цхьа иштта маьӀна ду цуьнан. الذين يحافظون على الصلاة, ламазаш лардеш берш бу уьш, والمؤتون زكاة أموالهم, закат шайн даьхних закат дӀалуш берш, للفقراء, къен нахана, والمصدقون بوحدانية الله, Дела цхьаъ варх тешаш берш, цхьаъ хиларх тешаш берш. وبالبعث بعد الموت, тӀаккха деллачул тӀаьхьа шаьш гӀиттарх тешаш берш. فهؤلاء المؤمنون الصادقون, хӀара бакъболу муъмин нах, سنعطيهم ثوابا جزيلا, царна аса мел лур бу боккха, على طاعتهم لله, Далла муьтӀахь уьш хилар бахьана долуш. والجنة دار النعيم, и мела ялсамане ю, ниӀматан цӀа ду-кх и. إنا أوحينا إليك, ас хьуна нушид дина, كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Нухьан нушид ас дарх терра, цул тӀаьхьа баьхкина пайхамаршна иштта нушид дарх терра. أي نحن أوحينا إليك يا أيها الرسول, то есть ас хьуна нушид дина, хӀай элча, كما أوحينا إلى سائر الأنبياء والمرسلين, кхиболу пайхамаршна, тӀаккха элчанашна нушид дарх терра. فأنت يا محمد رسول الله حقا, хьо баккъала, Мухьаммад, бакъ пайхамар ву. أوحينا إليك عن طريق جبريل, ас хьуна нушид дина путём Джабраил малик юкъахь долуш, كما أوحينا إلى شيخ الأنبياء نوح, тӀаккха массо а пайхамаршна шайх волу Нухьан дарх терра, والأنبياء الذين جاءوا من بعده, цул тӀаьхьа баьхкина пайхамаршна нушид дарх терра. وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط, хӀокхарна нушид дина ас боху, والأسباط Якъуб тӀаьхье ю. أي كما أوحينا إلى إبراهيم وأولاده إسماعيل وإسحاق, тӀаккха ИбрахӀим пайхамарна ас нушид дарх терра, цуьнан берашна ИсмаӀил, Исхьакъ, وولد إسحاق يعقوب, тӀаккха Исхьакъан кӀантана Якъубана, والد يوسف الصديق, Юсуф ас-Сиддикъ да ву иза, Юсуф пайхамар да ву Якъуб. والأسباط, тӀаккха асбат Якъубан тӀаьхье ю, وهم الأنبياء من ذرية يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم عليهما السلام. Иза, уьш пайхамарш бу Якъубан тӀаьхьенах болу, тӀаккха Якъуб Исхьакъан кӀант ву, Исхьакъ ИбрахӀиман кӀант ву, عليهما السلام. وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان, хӀокхарна нушид дина боху ду-кх иза. وآتينا داود زبورا, Даудана Забур делла ас. أي كما أوحينا إلى عيسى ابن مريم, ас нушид дарх терра Ӏийсан бин Марьям, وإلى يونس بن متى, хӀокхунна, وهارون أخي موسى, ХӀарунна, Муса ваша ву иза, وسليمان بن داود, Дауд кӀант Сулайман, والنبي الكريم داود, والنبي الكريم داود, тӀаккха лераме пайхамар Дауд, الذي أنزلنا عليه الزبور, и ву иза шена АллахӀа Забур тӀедоссийнарг. بدأ تعالى بأفخم الأنبياء محمد عليه الصلاة والسلام, уггар воккха пайхамарца дӀаволавелла АллахӀа, Мухьаммад ву иза, عليه الصلاة والسلام, ثم بشيخ الأنبياء نوح عليه السلام, юха массо а пайхамарший шайх волу Нухь хьахийна. ثم بإبراهيم عليه السلام أبي الأنبياء. Юха ИбрахӀим хьахийна, массо а пайхамарший да ву, массо а элчий, пайхамарший да волу, حيث تفرعت شجرة النبوة منه كما قال سبحانه, хӀунда аьлча цуьнгара дӀасадаьржина и пайхамараллин дитт дӀасадахана со боху. То есть цуьнан тӀаьхьенах дукха пайхамарш хилла боху ду иза, АллахӀа ма-аллара: وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب. Аса динера цуьнан тӀаьхьенехьа, ИбрахӀим пайхамаран тӀаьхьенехьа, пайхамараллий жайнаш дистар. وخص من بعدهم بالذكر تشريفا لهم. Церал тӀаьхьа берш хьахийна, تشريفا لهم, уьш царна лерам беш. لأنهم أعظم أنبياء بني إسرائيل, хӀунда аьлча Бану Исраил шуьга баккхий пайхамарш уьш болу дера. وللرد على اليهود اللعناء, тӀаккха жуьгташна, Делан неӀалт шайна тӀехь долу, тӀехь деш болу, уьш царна дуьхьал ву еш, الذين رموا عيسى وأمه بالبهتان, уьш бу уьш, Ӏийсана цуьнан нанна бухӀтан тӀетеснарш бу уьш, пуьчаш царна тӀекхоьссинарш бу уьш. فزعموا أن أمه زانية, цара боху, цара аьллера, цуьнан нана зина дина ю, وأنه ابن زنا, иза къоталвина ву аьлла. مع أنه أعظم أنبياء بني إسرائيل. Несмотря на то, что он является одним из величайших пророков Бану Исраильших. Или вообще, несмотря на то, что он является самым великим из пророков Бану Исраиль. Иштта ду. ورسلا قد قصصنا عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. То есть, وأرسلنا رسلا قد قصصناهم عليك, иштта ду-кх вай, иштта нах ду-кх. То есть, ас баийтина пайхамарш хьуна бийцинарш бу, من قبل, хьалха, ورسلا لم نقصصهم عليك, кхин пайхамарш бахкийтина ахьа хьуна ца хьахийнарш. АллахӀа Мусага къамел а динера. أي وأرسلنا رسلا آخرين, кхин пайхамарш бахкийтина ас, منهم من حكينا لك أخبارهم يا محمد, церах бу ас хьуна церан хьолаш хьахийнарш, في غير هذه السورة, кхерчу суратехь. ورسلا لم نخبرك عن أحوالهم وأخبارهم, кхин берш бу ас хьуна ца хьахийна церан хьолаш, церах лаьцна хӀума. وخصصنا موسى بالمناجاة والتكليم, Муса хьакъастийнера ас шеца къамел дарца, فكلمناه بدون وساطة جبريل الأمين. Джибрил ал-Амин, тӀаккха цуьнга къамел а динера ас, тӀаккха посредник Джибрил лераме, тӀаккха тешаме Джибрил воцуш. فكلمناه بدون وساطة جبريل الأمين. ولهذا يسمى موسى الكليم. Цундела цӀе ю цуьнан Муса ал-Калим, ал-Калим, къамел деш верг Делаца. ثم وضح تعالى الحكمة من إرسال الرسل. Цул тӀаьхьа хьикмат хьахийна, билгалдаьккхина АллахӀа пайхамарш бахкийтаран хьикмат билгалдаьккхина إلى الناس, нахана. فقال تقدست أسماؤه, тӀаккха АллахӀа боху: رسلا مبشرين ومنذرين, то есть وأرسلنا رسلا مبشرين ومنذرين. Ас пайхамарш бахкийтина, кхаъ боккхуш ялсаманица, кхера беш жоьжахатех. لئلا يكون للناس على الله حجة, нахана дов Далла дуьхьал ца хилархьама, بعد الرسل, пайхамарш бахкийтинчул тӀаьхьа. وكان الله عزيزا حكيما, АллахӀ ницкъ болуш, мудрый ву. أي أرسلنا هؤلاء الرسل الكثيرين, хӀара дуккха пайхамарш бахкийтина аса, مبشرين من آمن بجنات النعيم, кхаъ боккхуш ийман диллинчарна ялсамани хир ю аьлла. ومنذرين من كفر بنار الجحيم, кхера беш керстаналла динарш жоьжахати хир ю аьлла. لكيلا يبقى لأحد من الناس, цхьана а нахана, цхьана а адаман нахах ца хилархьама, عذر يوم القيامة, бехказавалар къематдийнахь, عند الله, Далла гергахь, فيقولوا, цара ала олуш: ما جاءنا من بشير ولا نذير, тхуна кхаъ боккхуш а, кхерам туьйсуш цхьа а ца веанера. ثم أعلن الله شهادته الكبرى, цул тӀаьхьа АллахӀа аьлла, гучудаьккхина шен доккха тоьшалла, على صدق رسالة محمد عليه الصلاة والسلام مع الملائكة, тӀаккха Мухьаммадан миссий бакъ ю аьлла, маликашца, ردا على اليهود والنصارى, тӀаккха дуьхьало еш, жоп луш жуьгташна, эрмалойшна, فقال سبحانه, АллахӀа боху: لكن الله يشهد بما أنزل إليك. Амма АллахӀа тоьшалла до ша хьуна тӀедоссина долу хӀуманна тӀехь. То есть Къуръан ду иза. أنزله بعلمه, шен Ӏилманца доссийна ду цо иза. والملائكة يشهدون, маликаш тоьшалла до, وكفى بالله شهيدا, АллахӀ ша тоьшалла вуй тоьшалла деш. أي إن لم يشهد هؤلاء لك بالنبوة, хӀокхара хьуна тоьшалла ца дахь пайхамараллица, فالله جل وعلا, АллахӀа, يشهد لك بأنك رسوله, цо тоьшалла до хьуна хьо пайхамар ву аьлла. والملائكة يشهدون كذلك, иштта маликаш тоьшалла до хьуна. وقد أنزل الله عليك الكتاب المعجزة الشاهدة على نبوتك, АллахӀа доссийна хьуна тӀе чудесный Къуръан доссийна хьуна, свидетельство деш хьан пайхамараллан тӀе, أنزله بعلمه الخاص, шен къаьстина Ӏилманца доссийна ду цо иза, وأسلوبه المحكم, шен чӀогӀа йолчу методца, وكفى أن يكون الله شاهدا, тоьаш ду АллахӀ тоьшалла деш хилар, فشهادته تعالى تكفيك وتغنيك, цуьнан шахӀадат хьуна тоьаш ду хьуна, кхидолу хьуна оьшуш дац хьуна. وإن لم يشهد غيره, кхечо тоьшалла ца дича. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. Баккъала керстаналла динарш, Делан некъа тӀера юхабиттинарш кхин нах, уьш галбевлла хьуна билггал. المراد بهم أهل الكتاب, хӀокхахь буьйцуш берш жуьгтий, эрмалой бу, كفروا بمحمد عليه الصلاة والسلام وبالقرآن, Мухьаммадца, Къуръанца керстаналла дина цара, ومنعوا الناس عن الدخول في دينه, нах юха а тоьхна цара иза дин чу бахкарх, بما أثاروه من الشبهات والأكاذيب, шаьш ирхий, шаьш хьаладахар бахьана долуш, то есть муха юхабиттина цара, шаьш хьала а дохуш, то есть гӀитта а деш, цхьацца сомнительный хӀумаш, пуьчнаш. فهؤلاء, хӀара, ضلوا عن طريق الحق, галла а бевлла уьш нийса некъа тӀера, ضلالا بعيدا, ген, тилабаларха. لأنهم جمعوا بين الضلال والإضلال, хӀунда аьлча цара шайгахь вовшахтоьхна тилар а, кхин нах тилбар. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. Баккъалла керстанал дина болу нах, зулам дина болу нах АллахӀ вац царна гечдийр долуш, я царна нийса некъ гойтур болуш. أي جمعوا بين الكفر والظلم. Цара вовшахтоьхна шайгахь куфрал, зулма, الكفر بآيات الله, керстанал Делан аяташца керстанал дар, والظلم بالصد عن دين الله, зулма, тӀаккха Делан динах нах юхабеттарца ду. هؤلاء لن يعفو الله عنهم, АллахӀ къинтӀера вуьйр вац царна, ولن يهديهم إلى طريق الجنة, я ялсаманин некъа тӀе нисбийр бац уьш, ما داموا على الكفر, куфрал тӀехь уьш мел бу. إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا. Жоьжахатин некъ боцург хьарам нисбийр бу АллахӀа царна. Даим цу чохь хир болуш. وكان ذلك على الله يسيرا, АллахӀана аьтта ду иза. أي لن يهديهم الله إلا إلى طريق جهنم. АллахӀа нисбийр бац уьш жоьжахатин некъа тӀе бен. جزاء لهم على كفرهم وفجورهم. Бекхам беш царна церан куфралла, церан боьхалла дуьхьал. ماكثين في النار على الدوام, даим жоьжахати чохь совцур болуш, لا يخرجون منها أبدا, цара цу чуьра арабевр боцуш. وتخليدهم في العذاب سهل, тӀаккха уьш даим Ӏазапехь битар атта ду, يسير, атта ду, على الله, АллахӀана, لأنه لا مانع له ولا صارف, хӀунда аьлча и юхаваккха, и дӀахьовзо цхьа а вац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.